Yul Edochie is living a restless life o, based on how he feels, without any consideration of others. A visionless man who walks where breeze blow him to. His dramatic display on social media is confused as being strong, but I tell you, real strength of a solid man is in his ability to bring solution that put to ease a problematic situation. You understand? Being nice, giving empty phrases in form of whack idea, and seeking unnecessary attention and validation is not the same as being positively impactful in the life of so many people. Yo, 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 you are getting it wrong in all phase. Yo, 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 you need to stand up for what is good. People are saying that tomorrow they are going to enter streets. There's hardship everywhere. Yo, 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 we can even see it in your face. There's hardship in your face. But since you don't want to believe it, no problem. But coming to rubbish other people's effort is not good. You understand? Yo, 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 if you know say your mama bani wele, see, no be mouth. This your Jagaban must fix it. Bring, wear it to where they are doing protest if you no go collect woto woto. Jagaban will fix it. Why didn't he fix your marriage? Or you want to fix your marriage by yourself? What is that? Odogwu that have become Okonkwo under the bridge. Coming from someone who never fix his home. No wonder. That is why you snap Juju Ekwensu, empty vessels, meet empty vessels. What happened? N2 empty. Uh-uh. I don't understand. Yo, yo, yo just like creating problems from himself where there is no problem. Even Tinubu, they laugh Yo, yo, yo for this cloth. This cloth is, this is the height of it. This is the height of it. Isi Mili that is looking for water to enter. Is that one Isi Mili? Dem say old age come with sense, but as Yo, yo, yo is getting older, it's like his own sense is coming down. I don beginning. Yo, yo, yo just want people to dislike him unnecessarily, but I don't think it's worth it. You understand? Hey, hey, hey. Omo, yo, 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 your mind no go touch ground. Your mind no go touch ground. Right now, we just want to let Yo, yo, yo know that omo, he has F up big time, and his F up is on another level. Because this is MU, MU is becoming too much. You keep talking and Yo, yo, yo will be having a shadow. Ah, ah. Yo, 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 you are now a shadow of yourself since you met the Mogelu family. They now use TOTO water to cook for you, use it to bath for you, use it to drink. You've confused yourself. Your daughter even posted a week ago that she is ashamed to talk about you. She is ashamed to talk about someone that is a fool at 42. Can you imagine a whole your daughter, the daughter of your Leon? Everyone is crying of hardship. That is why they are busy. Oh. Judy Ekwensu and Yo, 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 they have hardship. Oh. They just want to come so that the president will think that with them. President does not associate with people that have nothing to offer them. That is one thing you should know. Shameless, shameless. I'm not surprised. Yo, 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 you always stand at the wrong side of life. Why? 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 Zukwanike, no atom of shame from you. Only a complete nuisance will applaud this government with the current situation of this country. Yo, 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 may God help you. May God help you. We all do respect. Yo, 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 iberibe na megi. Amu bingo. Amu bingo. See, this matter, yes, Queen May is making progress, but you can never see Queen May come out to mock their fellow citizens. Queen May will not do that. Will not do that. Someone that cannot be wise at 40, at what age will this one be wise again? This guy crave for more attention than a toddler. I've never seen anybody that crave for attention like Yo, yo, yo. True, true, oh, Yo, yo, yo dey inside bottle. He doesn't know, but Yo, yo, yo is inside a bottle. And that bottle, they put it inside Schnapp and they throw it inside River Niger because you know normal. Tinubu will fix the country. Tinubu will fix the country. Why didn't Tinubu fix your marriage? Why didn't he fix your marriage? So when do you think he will fix Nigeria? Until when hunger finish us, eh? When hunger finish everybody. You see this your shirt, you go iron and iron and you go tear. Hope you have plenty. Oh. Yo, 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 hope you have plenty of this shirt because we don't want to hear that tomorrow now you are not wearing this shirt. Uncle, you must wear this shirt. You must wear this shirt till thy kingdom come. What an ara na gbandiara. Omo, Nollywood dey cover a lot of nonsense o. Nollywood dey cover a lot of nonsense. Who care about who you stand with? Yo, yo, yo. We don't expect much from you. You are a replica of who you stand with. Unfortunately, you will never be a president and you will never be governor. So keep praising the hardship and keep praising. Prosperity will remember you for this if you don't know. Nonsense and ingredients. Ara na gbandiara people. Amo bingo. Otolotoloto. Oh, this yo yo yo, eh. This yo yo yo. This yo yo yo. You people think it's only make we may try though. Queen May tried very, very well. Ah, ah. I am glad president no even send you. Neither they won't even stop you from wearing this cloth because they know you are making a fool of yourself. It's only a fool that will wear president cloth from morning to night. Mugu, is that not mugu? Time don reach when you supposed to begin dey collect woto woto for road. It's like Judy Ekwensu have destroyed the remaining brain patapata that remain in your braimology because it's no more normal. Yo, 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 please wear this cloth and come out. Wear it and come out as they are protesting. May small hand touch you. Maybe when the hand touch you, your brain go reset. Dem go use Oraimo tie that your tiny, tiny legs. You will know that it's not a small thing, it's not shoot bird, mama fly. Because what is this? What kind of arrant nonsense is this one again? Ha! Na wow. Na wow. Let's keep praying for Yo, yo, yo. Let's keep praying for Yo, yo, yo. It's not easy. But God will make it easy in Jesus' name. Amen. It is what it is. See you guys later now. Do well to subscribe, like, comment. Bye for now.